mo sabihan masali. Ulit. Sige. Sabihan mo yung fluent na namin. Oh, Clear. Kiss Kevo to your po. Ito yung sigang flow. Darandaman dane. Sige. Kasasagabal lot nanong. Yung mo naging... Ini, susumpa ko kiss Kevo to your po. Tami kapulo yung babae this coming 2008. Oh. Okay. Yoik. naman po agawa, susumpa ko parang yung agawa. Woken. Sabi ka dyan. Yoik. Nung ngayon ko naman po, gawa. Susumpa ako. Una. Skebo. Nung mo gawang nano. Ano? Apulo. Apulong nano. Apulo nano, bakla. Babae. Babae. Wah. Naeme kaya. Posap mo yung gamat pa. Oh, ita. Tanda na menin. Wah. Manggiligit ko. O ita po, kinaida na po ita na confirm na po na mga time pisabi da. Patseda gawa ita tabang. 2008, may kaya 2008. Wa 2008 po. Yeah.